Üüsek dava palatası geeri urdu kanonu vergilär için, angısı çalıştı Gagauziyada 2001-ci yıldan beeri o üzerä, ani Moldova devletin vergi kodeksindä yok bir türlü vergi, angısını ödärdilär avtonomiyanın ekonomika agentleri. Ona girärdi alış-veriş insannarın gelirlerin vergileri, hep ölä erli vergilär hem dä başka ödemeklär. Мы ушли от этого. Основную концепцию мы оставили, просто поменяли фиксированный налог на единый платёж. Biz bundan gittik. Baş konţepţiyayı biz braktık, sade diiştirdik bir türlü vergi ödemeklerini. Hepsi vergileri hem dä ödemekleri, onnar kaldılar bu vergi dokumentindä dä. Vergilär diişmedilär. Денег, учёта с контрольно-кассовых аппаратов. Для чего это было сделано? Это было сделано для защиты прав потребителей. Gagauziyanın Halk Topluşunun başının yardımcısı Aleksandr Tarnavskiy çizgiledi, ani cümnä seslemekleri bu pek islää platforma, neredä var nasıl lafetmää insannan, üürenmää problemaları, soruşları, kabletmää nasaatları. Публичные слушания вот по пятнице — это очень хорошая платформа для общения с людьми, получить совет, получить обратную связь, честно рассказать, какие есть сложности, какие есть проблемы. Cümnä seslemekleri bu pek islää bir er, angısına görä lafedersin insannan, annadêrsın kendi soruşlarını, nesoy problemaların var, insana sorêrsın, neylän meraklanêrlar, nesoy yardım isteerlär, ne lääzım. Onnarsa kendi sıralarında kablederlär türlü nasaatları. Я надеюсь, что сегодня, как и в пятницу, будет открытая дискуссия и будут приняты потом правильные выводы и решения для того, чтобы соблюсти и то, и это, и получился консолидированный вариант. Gagauziyanın Halk Topluşunun deputatı Nikolay İvançuk nişannadı. Siz bilersiniz, ani bizdä oldu patent обладателleri слушанияlar geçirdik, şindi bunu geçirelim. Ve bu iki kanon bizdä, ani insan çoktan bekleer, ani onnar işleerlär, şindi bulunêrlar, giderlär вне рамок правового поля, da biz isteeriz, zakona görä işlesin insan, da onnar sakınmasınnar, korkmasınnar, ani onnarı ştraflayaceklar. Da geçirelim слушанияları, da bu yakınnarda olacek bizdä заседание. Düşünerim, bekim aftanın bitkisindä olmasa, gelän aftanın çeketmesindä lääzım olacek yapalım рабочее заседание da o kanonnarı orada baarelim, ilk çteniyada geçirelim. Uyarsa da, beki ikisinä dä geçirecez bir kerä dä. Ölä ani insan raat işlesin dä sakınmasınnar, korkmasınnar. Gagauziyanın Halk Topluşunun ilk çalışmak oturuşu geçecek gelän aftaya. Polina Barbova, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.